Punamakpo Rajkumari Sandhyarani nai kokna khurumjari aigi ahanba serengi maming NUPI lando KAONGAMDRABA Manipur ki seng mangba yaroi miram da seng thaba yaroi Manipur ki seng mangba yaroi miram da seng thaba yaroi Thauna pharabi meitai sanura kayana lauki khonjel hauna lauki seng piu seng lege seng piu seng lege Oh palem imanung sibisa saram chadat narabana pari na mom kaya gidamak saram chadat narabana pari na mom kaya gidamak khang khibra na khoina tamthi raba sangil gi sainado Jenta khibra ngang bai kheng singa samjarabi na khoi gi haksang dai adungai ing sok lising ama samapan kuntra mapan December gina tang tarani thoida December gina tang tarani thoida khang bada warba bitis sarsin gi miot minai maming tangarak labalaibak ning thogi wael punamaksina len ki samjarba maitai praja kayana khongyagi phulgum mitop miamsa kayagi khongyagi phulgum mitop miansa kayagi duhat na het pireba khunai china khang bada waraba chaitheng kaya pothang chantri sandon sengkhai pachana pet turen lanman punamaksina munbi ki maning tam na hinjaramba khunai amagi ning tamba khunai amagi ning tamba Mairik pidragi maijau on chakhlakkibani langmaikum horakkibani kon be ihodo adungai gi lorok panthaduda adungai gi khusim gi chaktang baduda saram chadat narabasari tatlaba mapari mamom kayagi yengamdraba saktambu uraga horakki mayai kayadagi thongna pharabi mama kayana thingki miramda seng thaba thingki darbar mifam Sintakhibani angang bai kheng sing sinakhibani I khujok kaya sing khujok amani rubagi sing khujok amani rubagi karamna sukaugani taibang pal na lairingai imali sing kaya gi mutnai draba thonado sona khoragani taibang da nupi lalbu ning singna He thongna pharabi maitai sanusa khwangset masilang sinsi samlang karak punsin si palim gi khongun li silaw natte nga sige lanjang di pirangi singi mayokta natte nga sige kholaw di puksak ki damak adungay gum haurasi ano bay ho senja tumja gi mayokta haurasi ano bay ho ina ibuk khurang nariba iray cha singi mathakta daw haurasi ano bunupilal Nisagi pakta tauduna turoy ngamloy tauraba tunggi umbirel kaya kidamak sekat si kokset laura si kolaw iramdam si bumut na basiliba iraysa kaya gi mayokta haura silaw ano bunipilal ay ahanda sayang noy ay gani suba sayang maming Taramdai KOUROUGEE MANGALLAK Taramdai KOUROUGEE ing na mengla sandorak tuna sakhairak liba sana ihing bamasulakta sana jari mahausa lairem bina maning tam na sen na chongna nanggi meng na langlaban nangalakta sana wala bahay palaipan na sajari jagoy tek nauganaw itak haura malangi sahumda pak na sandokri balabok sing da kusu o labalaw narakta pak na sandokri balabok sing da kusu o labalaw narakta sari jagoy sanagi sarong na tengay naraduna lenga inaraduna ngakka tengay naraduna lenga inaraduna ngakka haraw mathoy karab matawda lagna biri malang basu silakli tanta hong la duna yengjari sathek kayabu sana phige tholaba poinu gilabuk lawyaibu sana phige tholaba poinu gilabuk lawyaibu tamna uriba singlo ngi marumda haitharakliba nangi nangalak
ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯐꯤꯖꯣꯟ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯀꯞ ꯇꯣꯏꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯪꯒꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯇꯨꯡꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯆꯦꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯔꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯒꯨꯝ 이젤 ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯂꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯞꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯂꯛꯇ 삼랑 꼴깍나리비 누자 까야기 마이통수 미발 땅자리 낭기 파자바다 타모이 이탁 하우라두나 하이자리 나쁘기 나일수 탁도락바 낭기 낭알락다 탁도락바 낭기 낭알락다 아무것도 그럼 자리